Inggih, né mangkin atur ngayang titiang. Ri sasampuné Ida Sang Maraga luihing utama, sampun prasida rauh mawali ring jagat Jawi. Ngungsi genah jati. Mula. Mungguing pidabdab Ida Sang Maharsi, sapangrauh Ida mawali ka jagat Jawi, Ida mapikarsa jagi ngungsi genah pasraman Ida duk sané rihin. Taler boya kilian mungguing genah pasraman Ida duk sané rihin. Magenah irika ring puncak Gunung Raung sané dahat utama. Rika kidung mangastawa. Tumuli ngraris uningayang titiang ri sasampuné Ida Sang Maharsi sampun prasida rauh ring pasraman Idané. Tumuli ngraris Ida nglarang yoga semadi, nunggilang tri pramana bayu sabda karayaning Ida, ngastiti linggih Ida Betara. Inggih Ratu Hyang Betara. Maka daging pangastitin Ida Sang Maraga luihing utama. Singgih Ratu, Ratu Batara, sesuunan titiang makasami Ratu. Ngawi wenang buana. Agung. Singgih Ratu, Ratu Batara sesuunan titiang. Sang awiwenangan, sang awisésa sadaging jagat tiduné Ratu. Aksi sembah bakti titiang. Singgih Ratu, Sang Maraga Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi Ratu. Dumugi ledang Palungguh Ratu ngaksi sembah pangubaktin titiang sang katunan puniki Ratu. Ratu sasuhunan luih. Singgih Ratu, Ratu Batara, sesuunan titiang sané luihing utama wantah Palungguh Ratu. Riyin Ratu nitah titiang. Sinampura wegi lungsurang titiang Ratu. Duk sané rihin wénten sapatitah Palungguh Ratu, katekaning déwék titiangé Ratu. Nabda manasa Tur maning makadaging sapatitah Palungguh Ratu sané dahating utama. Mangda prasida titiang ngungsi genah sané mawasta Nusa Dawa Ratu. Titiang sampun ngiring titah. Duaning wénten sapatitah Palungguh Ratu sané dahating utama, katekaning déwék titiang. Sampun taler pundut titiang Ratu Betara. Maka yukti ten kamanah antuk titiang. Rikalaning titiang sampun mundut sapatitah Palungguh Ratu kadi asapunika. Kadi rasa nénten suéca Palungguh Ratu katekaning déwék titiangé Ratu. Sisia titiang. Sang titiang Ratu Betara. Napi ké mawinan titiang matur kadi asapunika? Rikalaning titiang sampun ngiring sapatitah Palungguh Ratu, makuéh pisan sisian titiangé ngemasin mati, Ratu. Napi wénten iwang titiang. Naler nénten kamanah antuk titiang, Ratu. Minab wénten iwang sisip titiang rikalaning titiang mundut sapatitah Palungguh Ratu sané dahating utama, Ratu.